Pokoknya heta kok. Pokoknya heta kok. Coba angka aja. Lokal lagi. Paham lah cái song ini. Botol lengka. Telemura Anand Bazar naifibadi ayang saga phaijingkhe baidistan romani bacha piri rok khlaibimani saga phaijing mela belai belai khe naithok phainai phibadi norokbo somoi rok tongkha hingkhe painai khana hapan last day nung tongkhana omono phodi phanangma nailai ang kogla hasa duibar kok ha harma ya 24 tanggal 16 15 14 Và có mình không tôi ra vlog hay nè. Wow, belai naik thok thok kangke noro phaini jangle naik thok rakha ango naik thok rakha oino jaga rogu bang Agartala Amarpur rogu abo hai bike chalomani naik gari chalomani gari je handle khlaimani bo yakhi handle khai jangor jaga belai naik thok je phaini bedi interesting among thange je blog rog khai no video rog khai mane ido masa gari gorom chalai jangha bike chalok rakhlai gari rog chalok jangha gari bi yakhi
amo khlai tongo bondrei jagui handle khai dong borok belai belai khe naithok khaini hibaidi enjoy khlai di. Hingke tabuk naibeli khasung belai interesting jaka naithokha borok je bike amo bike stand phaibani bike racing bike chalokmani hingke angbo tips hoikha rangkari phano je ani mansa borokno tips kisa reirikha matro 50 rupees no borokno hamjagui reirikha.